Khai le guai, tuni Nipi ni a thakin ah Happy Sunday ci ni maw, Topa in a thupha hong pia hen. In tua i ngaih, i hon la pen nungkum in a kisa nupi pawlpi, pawlkhatte i sak hi in ah. Khai le Topa hoih ngiat hi, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka pawlpi sungah, Topa hoih hi ka nasepna ah, Topa hoih hi ka masuan ah ci-in ah nisimin a tawm pen zingsang maw nitak maw khat zawzaw ah, khatvei bek i pulak ding pen nakpi takin a thupi hi. Bang hang hiam cih leh Topa hoihna mah i kam in a tam semsem a pulak zawh tak ciangin ah zong Topa hoihna mah hong tuam in ah, mihingte hoih zo lo ahih manin, mihingte kicing zo lo ahih manin ah, Topa hoihna i pulak tak ciangin ah, a hoih Pasian i hong tuamna le a kilawm Pasian i kilawmna eite hong ompih tak ciangin ah, bangzah in ah mihing lam pan thanemna om ta leh a kilawm Topa in eite hong kilawmsak hi. Tua ahih manin ah Topa hoihna pulak in ah, i kam in ah Topa i thupina, Topa i hong piak cidamna, Topa hoihna mah a tam semsem i pulak zawh nadingin ah zong kihanthawn nuam hi hang. Nung Nipi in ah bang thu gen hiam cih leh Joshua lian 3na gen nuam lo kisa in ah, a lian 1 neu 11na sungah bulphuh in ah, na laman ding kiging khol in ci-in ah nung Nipi in ah limtakin ah i thu tawh kisai gen hi hang. A neu 11na maw, na laman ding uh kiging khol un ci-in ah, nung Nipi in ah hih tawh kisai i gen a. In tua santak ah hih sungah i hel thu pawlkhat bang hiam cih leh, Israel mite in ah Jordan gun phung tun tak ciangin ah cih nading thei lo, lungkhamna zong om mai ve maw, lunggimna tuamtuam om kha ding hi. Ahi zongin ah amaute in ah, tua Jordan gun phungah mate lungkham gawp hi lo a, amaute mai-ah Pasian hopihna a za, Pasian tawh a kizom makai om hi cih amaute in hong phawk thei uh tak ciangin ah, amau sungah lungnopna hong om thei pan hi. Tua in ah amau hanciamna tawh piang zo lo ding, tua lungkhamna haksatna pen bangci dan in ah kan zo ding uh hiam cih leh, thumanna tawh mate, thumanna, obedience, ai ke obey, to obey to a leader. Mate, a makaite i cih bangbang a manna tungtawn in ah mihing tha tawh piang thei lo ding lungkhamna gunpi pen ngah zawh nading lampi Pasian in ah musak hi. Tua ahih manin ah i laman ding kiginkholhna sungah, i masuan ding kiginkholhna sungah thumanna pen a thupi mahmah khat hi a, i thuman theih kei leh bel i nuntakna kiginkholhna om lo cihna ahih manin ah haksatna tuihual i nawk tak ciangin ah zong hong taimang thei ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tua tuihualte panin ah i suahtak theih nading le i kanzawh nadingin ah Pasian hopihna a za mite, ahih kei leh Pasian in ah a na seh, a na koih makaite i nung i zuih khial loh ding pen nakpi tak thupi hi ci-in ah nung Nipi in ah limtakin ah gen hi hang. In tuni in ah a ban zom in ah, bang thu behlap nuam hiam cih leh Pasian in ah, i nasepna, i silbawlnate zong khat veivei ut ta kei lehang i khawl hun om thei mawk ahi ve. Ut ta kei lehang, nuamsa lai phial ta lehang, ai ke mite in hong it hong ngai phial ta leh a kul leh i khawl ziauna zong pawlkhat om hi. In tua pen ken bangci lak ka hiam cih leh hih zong Pasian i geelna khat mah hi. Mate, Pasian geelna khat mah hi. Ei nopsakna tawh, ai ke mi deihna khawng tawh nuamsa luat a sem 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 suaksuak lehang zong ahi lo ding tampi tak zong hong piang kha zaw thei ding a. Tuni in ah i nasepna ciat ah khat veivei khawl nading mun a om leh zong nasa lo in ah Pasian deihna khat om hi, Pasian vaihawmna lampi hoih zaw khat om hi ci-in ah i kingak zawh ding pen nakpi tak thupi hi. I gen thu khat bang hiam cih leh Abraham tangthu gen hi ve maw. Abraham in ah nuam a sak mahmahna, a khankhiatna, a lamkhiatna Ur khua panin ah Pasian aw za hi. Kong lah ding gamah pai in ci ve maw. Kong lah ding gamah pai in a cih tak ciangin ah Abraham in ah pai nuam lo hi leh a pai loh theih nading a hang tampi tak nei hi. Hih pen ka lamkiatna khua, ka lamkiatna leitang hi a, ka nu ka pa tawh ka khankhiatna, lawm le gual tampi ka neihna hi ci kha ding hi. Om tentan nuam le om thei ding hi napi inah, a hiang Abraham inah tua sapna awging a zak ciangin ah pai vingveng inah thei ta kei leh koi teng tung ding cih a muhkholh theih loh hangin ah, hih sapna pen Pasian sapna hi cih a tel manin tua tawh mainawtin kalsuan a, upna tawh kalsuan mawk inah, i gen khitsa mah bangin ah upna i pu, mate upna i pa, father of faith cih za hong ngah hi. Tua ahih manin ah Abraham inah pai nuam kei leh a khua ah amah tawh a khang bei kha ding a, ahi zongin ah, nuam a sak mahmahna a khua, a leitang, a it a ngaih teng nusia inah khual hong zin ngam mawk ciangin ah min hoih pen, min lian pen Pasian sapna za hong ngah hi ci inah nung inah zong gen khin hi hang. Tua ahih manin ah Pasian inah hoih takin ah ama geelna hong lah tak ciangin ah nuam i sak penpenna mun zong a kisap leh nusiat hong kul ta. Mite nong ngai ta leh mite ngaihna mun mah zong nusiat kul ta. Pasian in tua dan na sem inah khat veivei ngaihsun leng, Topa kei cim nai lo, ken nuamsa lai, mite in zong hong it lai ci inah ei nopsakna le ei feeling ciang tawh zong kiom kha thei hi. Tua inah Abraham nuntakna i et tak ciangin ah Pasian inah kul a kisap leh, kul a sak leh samkhia ziau inah a zai zaw ding saupi tak Pasian muhna om ahih manin, Abraham inah khang khat ciang a muh le mu ding a, Pasian a khangtawna ding mu ahih man tua tawh Ur khuapi, Ur khua na na nusiasak inah a theih ngei lohna gam, gam tampi palsak inah haksatna tampi om ta leh Abraham inah a khualzinna, Pasian lungkimna a ngah matan na kalsuan hi ci inah kimu thei hi. In hih thu tawh kizom inah ka gennop Piancil a lian 45na sungah, zong ka bulphuh mahmah Lai Siangtho khat inah a diakin tuma kum 20 kim lai bang inah ka lungsim ah hong suak mahmah khat hi inah, tua in bang hiam cih leh Piancil a lian 45 a neu 4na pan simsuk lehang bang kimu hiam cih leh, bang hang hiam cih leh nuntakna a hu dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi ci. Joseph kammal ahi ve. Bang hang hiam cih leh nuntakna a hu dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi. Joshua, sorry, Joseph pen ama zatlan etsak lehang khasiat huai mahmah hi ve. A sanggam taktakte i simmawhna bawlsiatna a thuak hi inah, a taktak inah a si dinga a koih, a si dinga a hanciam hi napi un ah, a hiang Pasian geelna hun tung nai lo ahih manin ah, haksatna tuihual tuamtuam nawk ta leh maw, haksatna, mindaihna, minsiatna, thong sung tunna tuamtuam tuak ta leh, a hun a cin ciangin ah Pasian in thong sung pan samkhia in ah kumpi inn sung koih mawk ahi ve. Egypt gamah an hawmpipa suak mawk ahi ve. In khat veivei kei zong ka ngaihsut tak ciangin ah ka phawk hun om hi tangthu pen. Pasian hong sapkhiatna pen a mangthang dinga hong sam hi lo in ah, an hawm ding, an pia ding, mite nuntakna a hingsak ding, gilkial dangtak tampi takte in ah gilvahna a muh theih nading uh Pasian in kei hong zang hi a ci kai ve. Kei bek hi lo in ah nang zong Pasian in tua dan hong zang hi. Na lamkiatna, na khua na tui nusia in ah, gamdang mun khatah na sem in ah, ansai nasem na hi zongin ah, vanzuak nasem na hi zongin ah, setzungah nasem na hi zongin, tua na nasepna pen mite adingin ah an vakna hi a, ansai bangah na mehbawlte mi tampi in limsa hi. Na nasepna ah, bangci dei a, na vanzuakte ahi zongin ah, na mehbawl, na mehkan, na anhuannate mi tampi takte in ah limsa hi bek lo in ah, tua in ah mite nuntakna guan hi. Na khutma Topa'n thupha hong piaksak in ah, mihau, mizawng, mipil, misiam tampi takte i nuntakna sungah lungkimna khat a ngah theih nading un ah Pasian in na khut hong zatsak hi. Pasian in na ngaihsutna hong zatsak hi. Pasian in ah na hih theihna hong zatsak hi. Tua pen Joseph nuntakna tawh kibang nuntakna hi ve. Na it mahmah na nu na pa nusia in ah gamdang na tung ahi zongin, na nasepna zong a pammaihsa phial khat mate, zong nuamsa mawh lo napi cin ah, nuam ta leh tua na nasepna nusia in ah gamdang mun khat ah tung in ah na sem a na om tak ciang hih pen Pasian lamlahna khat hi a, mi tampi takte gilvah nadingin Pasian nang hong puak hi. Mi tampi takte nuntak nadingin ah Topa nang hong zang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, makai a vaihawmte bek hi lo, nungzui kician tampi takin zong mite nuntakna dingin ah thupha suak mawk ahi ve. Na sumzon na paizonnate panin ah, tua na sum ngahte limtakin na zek tak ciangin ah mi tampi takte na nuntak lawh hi. Mi tampi takte na khantohna ngah uh hi. Mi tampi takte na gilvahna, lungkimna ngah uh hi. Tua pen bang hiam cih leh, mite adingin ah Joseph mah bangin mate, mite na na nasepna thupi lo a, a thupi kei hong ci phial zongin ah, tuni in ah na nasepna na khut mah hangin mite nuntakna, mite tui dawn theihna, mite a duh pen an lim a nek theihna a suah leh, nang pen Joseph mah bangin ah mite nuntakna a vak maw, mite nuntakna a guan, lungkimna a guan na hih manin ah Pasian ii lamlahna khat hi cih a gen nuam hi. Tua ahih manin ah bang hang hiam cih leh, nuntakna a hu dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi, ci hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Topa in hong sawl tak ciangin ah mihing lam pan khat veivei mite in zong a ngaihsutna zong a tuamtuam om ding maw. Ahi zongin ah Pasian sawlna ahih leh, tua i nusiat, i nasep lui, i nusiat mawk tak ciangin haksatna zong tuak deuh ding, ahih kei leh zong lawhcing ngei lo ding cih khat zong hi kha mai thei ve. Ahi hang Pasian geelna pen bang hiam cih leh tua ciang bek hi lo. Haksatna, lungkhamna, lungzinnate pen tuak lo ding e maw. Tuate pen leitungah a lo thei lo. Tuak mah ding hi. Ahi zongin tua na tuah lungkham lungzinnate pen nang a dingin ah kithawina, preparation, mate, kiginkholhna hi a, tua na kithawi, na kiginnate hangin ah mi tampi takte nuntakna ngah ding hi zen ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih takah i nuntakna pen Joseph mah bang kingaihsun in ah khat veivei, mate, kineu sek lo in ah, i haksatnate i tangthu in kilehang om kha mah ding a, ahi zongin tuate vive ngaihsun in ah thanem lo ding hang a, Topa in ah Joseph mah bangin ah hong zat hunte zong phawk lehang, tuni in ah Topa hoih zen mah si e maw ci-in ah, hua hun lai-ah i lungkham i sinkhamnate zong Topa tungah i lungdam koh theih nading lampi hong hi ding ahih manin, Joseph thu i gen tak ciangin ah a haksatna teng, a sanggamte simmawhna teng, hua takah zuau thu tawh a kimawhsakna teng, a tawpna zuau thu tawh thong a kiatna teng, tuate bek genin nei lo in ah, tuate hangin ah Pasian in ah bangzah ciangin lamsang a, tuate hangin ah a sanggamte adingin ah, a innkuan adingin ah thupha a suahna, kum 7 kialpi sung a vak dingin ah, Pasian in Joseph kigingsak mawk ahih manin ah, a tuahkhak thute zong baih lo mah hi. Ahi zongin kum 7 gam khat sung bek tham lo in ah gam pualam dong nangawn hi, antang kisamte nangawn vak zo cih mawk pen Pasian ompihna thupi mahmah hi. Pasian ompihna lian mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Joseph nuntakna, Topa in ah mi tampi takte nuntakna a hon dingin hong zang hi cih pen i mangngilh loh ding thupi ka sa hi. Zandiak khawng in ah, kakuaisi kisun dingte, pau le ham thei lote a dingin ah, sagapi in a va sepsak cih khawng mah dan kitangko ngeingai za hi hang. Thupi mahmah hi. Pasian in ah pau thei lo khat a dingin ah na kam zang in ah, limtakin ah hua takah a son ding siavuan siamahte tawh kicheisak thei, kimusak thei cih pen thupi mahmah hi. Tua zong pen nang a dingin ah Joseph mah bangin ah Pasian in cina lona mite a ding zatna lam khat hi a, Pasian in kakuaisi a kisun nuam mite a dingin ah Joseph amah a zat mah bangin ah nuntakna tampi a honkhia ding a na kam hong zatsak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Joseph nuntakna in ah a genthei nuntakna sung hangin a taktakin ah mi tampi takte nuntakna a honkhia nuntakna hoih mahmah khat hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua leh tuni in ah a ban bang gen nuam hiam cih leh, a masa in ah Lai Siangtho, Joshua lian 3 a neu 10na bang hong sim masa phot ning in maw. Joshua in a nungta Pasian note lakah a omna hih thu tawh na thei ding uh hi. Amah in pel loin note mai panin Kanaan mite, Hit mite, Hiv mite, Periz mite, Girgash mite, Amor mite le Jebus mite hawlkhia ding hi, ci. A lian 3 a neu 10na hi in ah, hih Lai Siangtho pen gamlaka thupiang hi lo ahi ve. Gamlaka thupiang ding hi lo in ah, hih Lai Siangtho pen Kanaan gam a lut khit uh ciang, ahih kei leh Jordan gun a kantan khit uh ciangah a tuahtoh lai ding uh thute hi zen ahi ve. Israel mite a dingin ah San Tuipi kan khin bei ta leh kilawm bei nai lo, gampalak a gilkialna, tui duh dangtaknate thuak, tua ciang tawh zong hoih phial le kilawm napi hi nai lo. Jordan gun ah bang om lai? Lungkhamna Jordan gun tuak lai. Tu-in ah Jordan gun kan khin hi dingin ah, a ban pen nuam mahmah ding hi leh kilawm napi in ah hi nai lo. A mai-ah i Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, minam sagih bang a phut ding om lai zen ahi ve. Hih Kanaan mite, Hit mite, Hiv mite, Periz mite, Girgash mite, Amor mite, Jebus mite i cih pen lungkhamna vive etsakna ahi ve. A kammal dan gen i cih leh a gal uh, Israel mite adingin a gal vivete uh ahi ve. Gampalak kum 40 haksatna tuah khit uh ciangin ah, a tawpna Jordan gun hi a, tua ciang tawh bei lo, Kanaan gam, bawngnawi le khuaizu luanna a kici gam sung nangawn ah a do ciatciat ding uh minam nam sagih bang om lai. Tuate a zawh ding uh amau tavuan ahi ve. Gal bei dek suai lo, haksatna bei dek suai lo. A lungdam huai bang hiam cih leh Pasian kammal in ah, tua minamte hawlkhia ding hi ci ve maw. I Lai Siangtho sungah tua minamte ka hawlkhia ding hi ci bilbel in ah, tua takah Topa hoih ngiat hi. Tua in ah hih Lai Siangtho i tak ciang ute naute, i gal khawng tam cih takah tam hi. En zong kuate in hong gal hiam cih pen a min a kilo thei khol lo e maw. Ahi a hong na gal simsim tampi tak zong om thei ve. A min khutme khuttal kuai ni ci leng kikuai zo lo kha ding maw. Ahi hang kua taktak hiam ci leng min lawh ding la haksa veve. Ahi hang a sim tham a, mati mata tawh hong na do simsim, hong na el simsim, ahih kei hong na haza simsim, ahih kei hong na thusim het lo pen a dilpi a om hi lel ahi ve. Kei bek hi lo maw, nang zong tua dan mah hi lel na hi ve. Tua ciangah nang zong mi khat tua dan a na muh tak ciangin ah, i muh mite zong tua dan khat a ei hong mu ningniang lel. Leitung pen tua dan lungsim, ahih kei tua dan nuntakna tawh nuntakna hi in ah, lam khat panin ah galcia muhtangpi a hong kap ahi lo hangin ah, muhtangpi a hong dote sang a lauhuai zaw pen tuate pawl hi zaw hi ve. A kineih siamte maw. I mai pana kongpang khawng na bukte maw, thakhat hong phawng vat cih khawng, ahih kei leh i nung pana hong dap zuihzuih cih khawng mate, i pang langkhat panin ah hong en khiankhian cih khawng ahi zongin ah, gal lian mahmah i cih tuate hi. Tu laitakin ah i Kawlgam ah i kihtak pen kua hiam cih, a galkapte hi masa khol lo in ah, dalante ci maw, thupuak simsimte, tuate ve lauhuai pen. Tua thupuakte pen a taltangah amah dalan hi ci kigelh lo mawk a, kuaman thei lo. I gei-a i kithuahpih khat zong dalan hi thei mate. I nung i mai-ah i tonpih mi khat zong dalan hi thei mawk in ah, a thu a tonkhawm lawmta bang napi hangin ah, amah hangin ah khat i nuntakna a mai-a pai khat, a nunga pai khat, a panga pai khat pen thakhat thu in ah a nuntakna a bei thei hi mawk ahi ve. Tua pen koi pan hong kipan hiam cih leh, hua takah a kithei lo lawmta a bang, ahih kei leh dalan mate, mite nuntak zia en guauguau a, thu a na puak simsim, galkapte kiang ta den a na tun thapaite, tuate hi mawk ahi ve. A mat khak uh ciang bel dop bawl het lo in ah, hih a diakin ah PDF lamte bang a mat khak ciang dalan ahih nak le bel a tum a teel a suah lian uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau hangin ah, amau thupuak simna hangin ah mi tampi takin a nuntakna bei lawh, tampi tak kimat lawh, tampi tak genthei thong sungah gentheihna, sihna, matna tampi tak tuak mawk ahih manin ah, tuate hangin ah mi nakpi takin heh mawk ahi ve. Tua hi in ah, i santakah Kanaan mite, Jebus mite, Hit mi, Hib mi cihte pen Israel mite adingin a gal uh hi, mate, a dalan uh zong hi mai ahi ve. A tawpna Pasian in ah hih minamte tawh a kiten ding nangawn a kham pen bang hang hiam cih leh, ni khat ni ciangin ah note adingin ah dalan hong sem ding uh a, kong sap Israel mite adingin ah Pasian tawh kikhen in ah amau biak Pasian hong biaksak theih nading uh, tua lunggulhna tawh a tanute hong pia ding uh hi, a tapate hong pia kha ding, hong zol ding uh hi. Tua ahih manin Pasian in ah hih minamte tawh na kiteng kei ding uh hi ci-in ah limtakin ah khauhtakin ah na na vaikhak ahi ve. Tua hi in ah i santakah i gen nop thu bang hiam cih leh, Israel mite in ah Jordan gun hong kan khit uh ciangin ah gal vek nai lo a ci nuam hi ve maw, gal vek nai lo. Mihingte nuntakna pen i sih dong gal a kinei hi mawk hi. Maw, gal i cih tak ciangin ah kitawng kei, kisat kei ding cihna hi lo e maw. Den a i gen mah bangin ah ei a hoih pen dingin ah na sem ta lehang, a hoih lo lamah a na mu zong om kei. A hoih pen ding gel ta lehang, a hoih pen hang kimuhsak thei lo, mate. Leitung nuntakna i cih pen lam khat i sih dong, i nuntak lai sih a kisin toto ding, sinna tawh a kinungta hi mawk ahi ve, mate. Siam ta cih om lo, hun ta cih om lo, i sih dong pen a tawpna course i sih, i nuntakna a bei tak ciangin leitungah i course a kizo hi pan ahi ve maw. Tua hi kei leh pen sinna nisim kisin kisin, tuni bang pen i lasak, i lahon pen hong senpi lo ahi ve maw. Kisinna hi lel phamawh lo, kimawhsak lo ding, mate, lawmlawm ci lo lo ding phamawh kei. Ahi zongin ah a kik ciang tua sangin ah hoih zaw ding, tua sangin ah lem zaw ding hi cih lam pan i lak thei leh ei a ding lungnop huai zaw hi ve maw. Tua hi in ah leitung pen kisinna maw, i nuntak lai siah a perfect zaza hi sinsen cih pen kuamah kiom lo mawk ahih manin ah kisinna tawh a kinungta hi cih zong pen i mangngilh loh ding thupi hi. Tu-in ah hih takah Lai Siangtho a thupi mahmah mun khat i sim beh nop bang hiam cih leh, Joshua lian 3 a neu 4-na sungah, hih lamah pai ngei lo na hih manun na pai nading uh lampi tua bangin na thei ding uh hi. Ahi zongin note le tua thuciamna singkuang kikalah munawngpi 3000 bang om ding hi. A gei-ah pai kei un, a ci uh hi. Tua neu 4-na pen thu nih kigelh ahi ve. A thu khatna bang hiam cih leh, note hih lamah pai ngei lo na hih manun na lam pai zia ding uh, na khualzin zia ding uh tua bangin na thei ding uh hi. Khatna tua maw. A nihna ah bang thu na gen hiam cih leh, thuciamna singkuang le mipite kikalah bangtan kigamlatna om ding cih thu hi. Hih, tua thute zong pen i gensa vive hi maw. Tua in ah tampi tak gen nawn lo ding hiam. Tua in ah a masa in ah hih lamah pai ngei lo na hih manun na pai zia ding uh, na thei ding uh hi cih Lai Siangtho pen thupi mahmah hi ve. Zomite sung bangah kum thak ciang bang kisim nuam diak ahi maw, kum thak nipi ni bang, ahih kei leh kum khen ni zan bang, kum thak ni zan bang, hun bawl leng hih Lai Siangtho pen kisim nuam mahmah mun khat ahi ve. Zong tampite sung panin a kituak pen, a kilawm pen Lai Siangtho mun khat zong hi takpi hi. Bang hang hiam cih leh zing ciang a ding pai ngei lo, mu nai lo mawk i hih manin ah, tua i muh nai lo, i khualzin nading mabante ah i lamzan theih nadingin ah kigin ding, kithawi zia ding, i kalsuan zia ding pen thupi mahmah i hih manin ah, i khualzinna, i lampaina, i mavan nading, i daupai nading cih kideihsakna hangin ah hih Lai Siangtho simin ah kum thak muakna, ahih kei kum lui khenna cihte pawl ah hih bangin ah kihanthotna pen kinei gige hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kum thak hi ta se kei leh guai, den ciang, zing ciang na om zia ding na gen thei diam? Zing ciangin ah na pai nading teng na gelkhol thei hiam? Na sik nading khekhap teng tuni in ah na mukhol thei hiam? Kuaman thei lo ding hiam? Na gel thei phial zongin ah man khol lo kha ding hi. Mate. Tua ahih manin Pasian ah hih kammal pen limtakin ah Israel mite theisak nuam ahih manin, zing ciangin ah a pai zia ding uh, a nuntak zia ding uh, a tun ngei lohna uh, a pai ngei lohna uh lampite hi ta leh, pai ngei kei ta leh uh, lamman a totkhak theih nading uh limtakin Pasian deihsakna om ahih manin na lam paizia ding uh ci-in ah a na hilh ngiat tua hi mawk ahi ve. Pasian bekin mailam hun ding hong hilh thei. Lai Siangtho bekin ah i mailam hun ding a man pen hong gen hi. Tuhun ciangin pen a gen nuam tam peuhmah tai ve maw. A gen nuam kamsang a kineih tam peuhmah in ah, a diakin ah America gam kiteelna vai bang kamsang om kei ve maw. Kha thum khit ciang tua ci ding hi, kha guk khit ciang tua ci ding hi. Kamsanna nei ziahziah in ah a kisang bek mah, a kigen bek mah hi mate. Tangtung khol lo, amau gen bangin tangtung khol lo hi. Tangtung mawk hileh ni khat ni ciang tua gente kibia ding hi ven, kisikhu ding hi ven. Tua in Pasian in ah tu zaw kha guk sungin America kumpi kilaih ding a, tua in hong sem kik ding hi cih khawng, post mawk hi maw, hangsan mahmah hi ve. I hangsanna thupi napi in ah, ahi zongin ah Pasian in ah a kammal sungah tua bang a na gen loh, a kituak lo i gen pen hai mahmahna khat hi mawk ahi ve. A tawpna Buddha-te in ah, Buddha-te upna mah bangah Pasian a suahsawm tampi ki-om mawk ahi ve. Kamsanna khawng a man a man lo a ci tawh, tua nu tua pa man a ci tawh, leitungah a man sawm vei zongin ah a man le man hi ven cin, a man kei le man lo hi lel. Lai Siangtho in ah a man pen hong gen khin ta. Tu ciang mihingte, bangci a khami kidem ta, spiritually kidem ta, a khami mahmah hi dingin ah amah pen hi kei ding ki-ut ta hi maw. Tua ahih manin ah hun nunung sungah Topa Jesu in a na genkholh mah bangin ah, keimah in ah Jesu ka hi hi, keimah in ah Topa ka hi hi ci-in a kineih khem kamsang zuau thei tampi hong piang ding hi a cih pen a piangpiang hi mawk ahi ve. Tuni ciang kamsang pawlkhatte i kamsanna khawng man deudeu mawk leh Pasian kibia nawn lo dinga tua kamsangte kiang mi pai ding ahi ve. Kamsangte kiang mi pai dinga, mi a zaza a tul a tul sawmin pai mawk leh a tawpna tua mite Pasian hong kineih dih ta hi ve. Hindu pasian cih khawng, a diakin a Buddha pasian cih khawng, amau sungah hih upna om mawk ahi ve. Mi lamdang khat nangawn zong amau bia mawk ahi ve. Pumpi a cing lo, a tuam pian cih khawng nangawn pen amau Pasian a bia mawk in a naupang naungek a i phial zongin a bia mawk uh ahi ve. Tua in ah i Khristian upna zong tua tawh kineh dekdek in ah, i mel zong la pongmante i buangsak mai cianga, a tawpna mi tawh i kilamdan theih nadinga bang zong hiam cih leh kamsang mawkmawk hi ve. Mailam hun ding gen a khol mawkmawk hi ve. Gen mawkmawk in ah, i gen tak ciangin ah a man zong om ve, a man lo zong om ve. A man khat khawng i gen tak ciangin ah na kigen sawn, na kigen sawn, a tawpna kei thu hong ngetsak in. Tua in thu hong ngetsak leh ka cidam a ci mah. Tua in a gen takte a vekin man hi a ci mah. I kammal pai toto, pai toto, a tawpna Jesu min kilo nawn lo. Hua takah Pa Thang ahi zong, Nu Cing ahi zongin ah, a tuamtuam leitungah mihingte min kilo ta. A tawpna tuate a kibia ding hi ta hi maw. Ama a na um khangte bei ta ciang khang nihna khawng ciangin ah ama a kibia ding hi ta hi. Gautama pasian ci khawng, Hindu pasian ci khawng, amau paizia tua dan hi lel ahi ve. Tua ahih manin ah hih santakah tua i gen nop pen bang hiam cih leh, hih lamah pai ngei nai lo na hih manun na paizia, na pai nading uh lampi tua bangin na thei ding uh hi ci. Tua bangah i theih nading pen a neu thumna na gen ahi ve. Bang na gen hiam cih leh neu thumna sungah, Topa na Pasian uh thuciamna singkuang Levi siampite in a puak na muh ciangin na omna panun dingkhia in na zui ding uh hi. Halleluiah. Thuciamna singkuang a pua Levi mite in ah tua thuciamna singkuang pua in a pai uh tak ciangin no mipite na tutna uh mun muh panin na dingkhia ding uh a, bangci, tua thuciamna pua Levi siampite na zui ding uh hi ci. Tua pen Israel mi 100,000 bangzah hiam khat a om miaimuaite in ah a tun ngei nai lohna uh lampi maban zing ciang thai ciang a ding koi munah bangci pai ding ci a theih nading un ah Pasian lamlahna hi ve. Tenchia dana ganan kuikui cih zong hi lo, lailot ngahsak tuate na ngah uh ciang cih zong hi lo. Bang ahi ta? Na mai uah thuciamna pua siampite Levite a pai na muh ciangin note zong ding unla tua zui un ci lel ahi ve. Siampite nungzui un, thuciamna singkuang nungzui un ci ahi ve. I gen beh ding om tuan lo hi pen mong. Tuni nang le kei nuntakna zong zing ciang a ding, thai ciang a ding, i mailam a ding, koi munah i khualzinna bangci ding ci i theih nop leh, lam man i zuih nop leh bangci ding, thuciamna singkuang zui ding hi lel ahi ve. Lai Siangtho zui ding hi lel ahi ve. Lai Siangtho gen bangin a kalsuan ding, tua hi peuh leh zing ciang bang piang ding ahi a ci a, hua takah kamsangte khawng leitunga mihing a kineih khemte dotdot kul lo. Kamsangte zong in ah sum bei zen a khualzin gamvak pai kul lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i zuih nak a mate, na omna na pawlpi ah na pastorte ahi zongin ah na siampite hong tonpihna lampi Lai Siangtho dan ahih nak leh kituak hi na cih leh tua zui lecin tua pen ei a dingin ah i lam paizia ding, i telna ding tua sungah a kimin a om hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i gen nop zong tampi tak om in ah, ahi zongin i hun hong sawt to zel ahih manin, tuni-in ah tua sungteng mate, tua sungteng i cih tak ciangin ah i gen pen bang hiam cih leh, Kanaan gam, Jordan gun kan khit tak ciangin ah Kanaan gam pen om hithiatna gam hi nai lo hi. Bang hang hiam cih leh leitung hi lai hi. Hua ciangin ah Kanaan mite maw, tua ciangin ah Hit mite, Hiv mite, Periz mite, Girgash mite, Amon mite, Jebus mite a dimin om lai hi. Thu um mite tuni-in ah eite zong ni khat i zawh ciang a man hi nai lo a, ni thak sungah zong hih minam tuamtuamte galnam kimin ah nisimin ah hong um ci hi. Galnam kim Kanaan gal zong hi thei, Jebus mite zong hi thei mate, ahih kei leh Girgash mite, Amon mite zong hi thei. Tua gal in ah i nuntakna hong sunuam in ah hong um cih den ahih manin, tua santakah i khualzinna lampi mate Pasian ompihna, Pasian huhna, ahih kei leh Pasian tawh i tonkhop theih nadingin ah a kisam bang hiam cih leh kamsangte va dong ding hi lo maw. Mangaisan theite hi lo, khut lamen theite hi lo in ah, i Lai Siangtho in ah bangci, siampite dingin ah thukham singkuang pua na muh ciangin ah no zong ding unla a nungzui un cih hi lel ahi ve. Tua danin ah i kalsuan nak leh ei a dingin ah Pasian in i leitung khualzinna, i pai ngei lohna, bangzah in lampi sau ta leh tua thukham singkuang tawh kikhen lo in ah siampite nung mate i muh lai siah Topan lawhcinna hong pia ding hi. Topan i lampi hong mansak ding hi. Cih thu tuni-in ah a tomin tua teng tawh kihanthawn hi in ah, Topan i genna kammal a thakin a thupha hong pia ta hen. Amen.